Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Plei kơnuih kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai kâo kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Kiaŏ tui hăng ta hmâo ƀuh met wa ayŏng adơi. Kơnuk kơna cộng sản ngă sat kơ ƀing ană djuai ania kơ ƀing ta hră hrăp ră anai. Kơ ƀing ñu ngă lum ta lum nik, yua dah hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta gah xã Kơtur, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk, ñu sal yua kơ bruă anŭn yơh, ñu laĭ kơ ƀing ta phản động khủng bố. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng kâo ơi. Laih mông anai ih ƀuh laih, ƀing kơnuk kơna Yuan klin ngă tŭ juă taih čăm pĕng hnua kơ ƀing phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih anŭn ñu tuh nao tơhan, tuh nao bộ đội, yua kơ ñu huĭ ƀing kơnuk kơna pô čar hơgŭm trŭn nao pơ čar Việt Nam ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiă dah anŭn hmâo rơgao mơnit mông, hmâo ha hrơi rơgao. Ƀing bruă pô wai lăng lŏn čar, laih anŭn ñu dưi mŭt, laih anŭn hơduah kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam kiăng ba glaĭ ƀing dŭm čô ƀing tơpul Việt Nam hmâo mă, laih anŭn ană phung djuai ania kơ ƀing ta, yua dah pơbruă, laih pơtuh phao, yua ƀu tŭ ư kơnuk kơna cộng sản ngă tơnap, taih čăm pĕng hnua, laih mă lŏn ala, čuah rơga, laih anŭn abih lŏn tơnah kơ ƀing gơ̆. Hăng hrup anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng tơlơi mơguah kâo phrâo mă, ƀiă dah ƀing čar hơgŭm dưi mŭt, laih anŭn kiăng bưp ƀing mơnuih pô tŭ tơlơi tơnap tap, laih anŭn pô tŭ kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu hmâo mă, laih anŭn krư̆ mơ̆ng sang krư̆, kiăng bưp hiăp bĭt hrŏm kơ ƀing ñu. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ƀu brơi bưp ôh met wa ayŏng adơi ah. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ñu ăt dŏ laĭ kơ ƀing tơpul, laih anŭn mă bruă Human Rights Watch wơ̆t hăng ƀing pô mă bruă čar hơgŭm kiăng pơklaih pô hlơi čar pă ƀing arăng tŭ juă kơ ƀing ñu kiăng nao lăng sŭ čŭ kơnăl laih kiăng mă bruă pơ anăp adih. Dah amăng hrơi mơnit mông kơ ƀing ñu truh pơ tỉnh Đắk Lắk, laih anŭn huyện Cư Kuin, xã Kơtur anŭn kiăng lăng ƀiă dah tơlơi truh hơget pơ ană Jrai kơ ƀing ta, ană Đê kơ ƀing ta, yua hơget ƀu tŭ ư kơnuk kơna cộng sản. Laih anŭn rơkâo kơnuk cộng sản pơklaih gơ̆p ƀing pô hlơi ƀing kơnuk kơna cộng sản hmâo mă. Samơ̆ ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu dưi pơklaih ôh met wa ayŏng adơi. Ñu laĭ pơpă anih anŏ, pơpă čar pă, pô hlơi ngă soh ñu ăt hmâo tơlơi phiăn kơ kơnuk kơna kơ ñu pô. Ƀing pô gah rơngiao ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tui ta ƀuh lăm hơdră kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ră anai. Ñu pô ngă mơneč, laih anŭn ñu mă anih hmua lŏn đang ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ ñu ră anai ñu pơdjai. Mơ̆ng ƀing quốc tế ñu nao laih mŭt lăm tring anŭn samơ̆ ñu ƀu pơdah ôh met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă lĕ, mơnuih cộng sản ră anai lĕ met wa ayŏng adơi, mơnuih kơnuk kơna Yuan klin lĕ, hiăp ƀlŏr, hiăp lĕč, laih hiăp pơčut pơčao, laih anŭn nói một đằng làm một nẻo, ơ met wa ayŏng adơi, ih ƀu ƀuh laih hơdră kơ kơnuk kơna cộng sản ră anai. Hăng tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, laih anŭn ƀing pô čar tač rơngiao, laih anŭn ƀing quốc tế, ñu dưi mŭt amăng anŭn ñu kiăng kia laih bưp hăng tơlơi arăng ngă tŭ juă sĭt hă ƀô̆, yua hơget tơlơi truh anŭn, hăng hiư̆m pă bruă kơ kiăng kơmơi djru kơ ƀing ih. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, kơnuk kơna cộng sản pơdăp lŏn ƀliah ră anai. Ñu ngă kơ ƀing ta, ñu pơdjai kơ ƀing ta, mă tơlơi rơkut găm. Laih anŭn ñu jrăm lĕ ta amăng glai klâo. Laih anŭn ñu pơnah pơdjai prang lĕ kơ ta amăng tơlơi rơkut găm. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai, ƀu hmâo ôh ƀiă mơnuih ăt dŏ lăng sŭ čŭ kơnăl kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu ngă kơ ƀing ta, phung djuai ania kơ ƀing ta. Ñu mă čuah rơga, laih ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkut găm. Tơdah ih ƀuh laih lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Brơi ƀing ta thâo gir run, brơi ƀing ta mă bruă thâo djơ̆ met wa ayŏng adơi ah. Tơdah ta kĕ phĭ đĭ hơtai, gah tring Dak Lak, wơ̆t hăng kơ tring Gia Lai, tring Kon Tum, tring Dak Nông, Lâm Đồng, ăt tơgŭ tui anŭn mơ̆n, samơ̆ arăng ƀu lui rai kơ ƀing ta ôh met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n, mông anai, tơdah ƀing ih ƀuh sĭt ƀing pơ čar tač rơngiao, laih anŭn nao tơña kơ ƀing pô hlơi kiăng pơplih hĭ kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Laih tui anŭn brơi ƀing ih ră pă sĭt hăng tui tơlơi ih kiăng. Ƀiă dah kâo thâo mơ̆n hăng tơlơi djai brŭ truh tơlơi kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Tơlơi mă ƀeng deng hnua. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh kơ ră anai ka ƀu abih ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ tơdah ƀing ih kiăng hmâo hăng tơlơi rơngai, tơdah ƀing ih kiăng hmâo hăng tơlơi mơak, tơdah ƀing ih kiăng hmâo hăng tơlơi git gai kơ ta pô, brơi ƀing ih tơgŭ đĭ, laih anŭn mă bruă sa ai sa pran sa jua. Brơi ƀing ih mă bruă hăng tơlơi tơpă, kĕ phĭ đĭ hơtai, laih kiăng mă bruă nao pơ anăp adih kiăng thâo gir run. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Abih bang ƀing ta jing sa, laih mă bruă hăng tơlơi tơpă sĭt, laih anŭn gir, tơl ta abih tơlơi hơdip. Ƀiă dah mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ih ƀuh laih, hiư̆m pă, laih anŭn ană Jrai ƀai kơ ƀing ta tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi blam pơngăt, samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. ta či hmâo tơlơi tui. Pơ anăp tih Ơi Adai či pŏk brơi ta boh amăng hăng bruă kơ ƀing ta ngă. Ơi Adai či brơi jơlan kơ ta nao djăp anih anŏk, ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai kơnuk kơna cộng sản taih čăm, ƀing hnua, pơdjai kơ ƀing ta djăp glai klô, pơdjai kơ ƀing ta djăp anih anŏk, laih anŭn sang anŏ kơ ta met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta. Samơ̆ anăm lui kơ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, anăm lui kơ bruă ta kiăng, laih anŭn mă bruă ta khŏm giŏng. Hăng tŏng yŏng tai boh kơ ƀing ta dơ̆ng kiăng kĕ phĭ, laih đĭ pran, laih anŭn brơi kơ kơnuk kơna cộng sản ñu thâo krăn, pran jua quốc tế kiăng thâo pap, laih anŭn jơlan rơbat ta kiăng thâo djơ̆. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Rơnŭk ră anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ laih met wa ayŏng adơi ñu ƀu djơ̆ nŏ hơđăp tŏng tah. Laih rơnŭk ră anai kiăng ama lui kơ amĭ, amĭ lui kơ ană, ană lui kơ ơi kơ yă. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang lăm tơlơi hơdip kâo, tơlơi hơdip ƀing ta. Biă dah, tơdah kơnuk kơna cộng sản dŏ ngă nanao hăng tơlơi sat ƀai kơ ƀing ñu. Samơ̆ arăng ƀu lui raih kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Quốc tế ñu ăt thâo mơ̆n, thâo krăn mơnơ̆ng hơget ta kiăng. Laih anŭn UN ăt thâo hluh bruă hơget ta rơkâo. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang mông anai kâo čang rơmang. Pran jua kĕ phĭ đĭ hơtai. Laih mă bruă sa ai sa pran sa jua. Kơdŏng glaĭ bĕ nŏ tơlơi sat ƀai cộng sản ñu ngă. Laih pơdah bĕ, laih anŭn pơdah bĕ hăng tơlơi sat ƀai ƀing kơnuk kơna cộng sản ngă djăp să, djăp huyện, djăp tring. Brơi kơ ƀing kơnuk kơna pô phŭn bruă ñu thâo krăn. Laih anŭn črăn kơ bruă kơ ƀing ta đĭ ai tui kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta hmâo ƀuh, hmâo găn gao, laih anŭn djăp anih anŏk. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Abih bang lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tơdah ta dŏ nanao lăm kai tơngan cộng sản, ñu taih čăm, taih juă, ta ƀu khĭn hiăp đĭ ôh, ta ƀu khĭn post đĭ ôh, ta ƀu khĭn like đĭ ôh, hiư̆m pă arăng thâo ta met wa ayŏng adơi. Tơdah ƀing ih ƀuh, ƀing čar ta čơngiao, ñu nao kia hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hiư̆m pă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam hiam hă ƀu hiam. Ih tui pơdah brơi kơ abih bang bruă kơ ñu ngă. Lu ƀing mơnuih, biă dah ƀing kơnuk kơna cộng sản ba năk ƀing ƀu hmâo đaŏ. Laih anŭn kiăng hiăp mơak, hiăp klă brơi kơ kơnuk kơna cộng sản. Laih ƀu kiăng tơlơi git gai kơ ƀing ta pô ôh. Samơ̆ tơdah djơ̆ ƀing tơpul ta, brơi ƀing ta ră ruai. Hăng djơ̆ tơlơi phiăn, biă dah bruă kơ ta kiăng. Yua dah ta thâo hăng tơlơi huĭ hyưt, samơ̆ kơnuk kơna cộng sản wơ̆t hăng kơ abih bang bruă mông anai ñu ăt huĭ kơ tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă. Tui anŭn mơ̆n ƀăng pah ñu đôč ñu ƀu huĭ ñu lĕ, samơ̆ pran jua kơ ƀing ñu ăt kĕ phĭ đĭ hơtai mơnơ̆ng hơget tơlơi ta hiăp đĭ ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu huĭ mơnơ̆ng hơget ôh, ñu ƀu huĭ tơlơi kơtang kơ ƀing ta ôh, samơ̆ ñu huĭ tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă. Yua kơ djăp anih anŏk, djăp čar kwar dŏ lăng sŭ čŭ kơnăl kơ ƀing ñu. Laih anŭn mơnơ̆ng hơget ñu ngă brưh mưč kơ hrơi anai. Sa hrơi či ba glaĭ kơ ƀing ñu. Anŭn mơ̆n, mông anai, brơi ƀing ta iâu laĭ tơdruă, khăp tơdruă, mă bruă sa ai sa pran sa jua. Anăm wơr ôh dêh čar pơtao, laih anŭn ană Jrai kơbai kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ih ƀuh laih, rơnŭk Prăng, rơnŭk Mi, biă dah tui tơbiă nao pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta. Hăng tui anŭn mơ̆n, đưm đă ră hlâo adih, arăng ăt thâo mơ̆n pơtao Jrai. Laih anŭn, lŏn čar Jrai, laih tơlơi pơhiăp Jrai. Samơ̆, mông anai hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, tơlơi rŭng răng, djăp anih anŏk, laih anŭn, Jrai ƀai kơ ƀing ta, lu tơlơi tơnap tap, lăm pơngot rơngot hning. Hăng tui anŭn mơ̆n mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀing kơnuk kơna ngă tơnap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ƀu brơi nao čuă ngui, ƀu brơi nao hmua anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, ƀu brơi ta nao jĕ, ƀu brơi ta nao čoh hơget ta ƀơ̆ng. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Biă dah djăp anih anŏk ah, brơi ƀing ih kơtưn, mă bruă, laih anŭn lăng sŭ čŭ kơnăl ƀing kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Taih čăm kơ ƀing ta, brơi ƀing ta sa ai sa pran sa jua. Pơdah đĭ hăng tơlơi pơhiăp, pơdah đĭ hăng bruă hơget kơ ta tui ngă, yua dah kơnuk kơna cộng sản ngă sat kơ ƀing ta. Ñu hmâo phao kơtuang, ñu hmâo dêh pơr, ñu hmâo dêh siap, laih ñu hmâo djăp mơta, laih hăng tơlơi kơtang kơ ƀing ñu, samơ̆ Ơi Adai či pah trŭn sa hrơi tơi. Tơdah ta thâo hluh kơ bruă kơ ƀing ta ră anai, brơi ƀing ta gum gŏp, sa ai sa pran sa jua, laih rơma pô tĭng, kiăng mă bruă, tơgŭ răč, laih nao ha pran sa jua, sa hrơi tơi, ta či ƀuh mơnơ̆ng hơget, Ơi Adai či laĭ glaĭ kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Djăp anih anŏk, brơi ƀing thâo krăn bĕ kơnuk kơna cộng sản ngă tŭ juă, ngă brưh mưč, taih čăm ƀing hnua kơ ƀing ta ră anai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, biă dah mơguah anai, brơi ƀing ta hmư̆ ñen, laih anŭn mơnơ̆ng hơget ƀu hluh, brơi ƀing ih laĭ glaĭ kâo comment. Tơdah ih hmư̆, kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo, laih chia brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi, laih bơni lu.